Арҭ амшқәа рзы аԥсыӡқәа рҽеидкылан зынӡа аԥшаҳәа иазааигәахеит. Иахьа хыԥхьаӡара рацәала аԥсыӡкра абзиабаҩцәа рыҵәгәырқәа кны амшын ихыԥшыло игылоуп ԥсыӡк аҿашәозар ҳәа. Ирацәаны ирзымкыргьы, дара ирызхаша ҟалоит. Хымԥада, аԥсыӡкра аус аҿы аԥышәа ду аҭахуп, аха ақәҿиарагьы иара атәы ҟанаҵоит. Уажәы ҳаҵәгәыр ҭаршәны игәаҳҭап иахьынӡаҳақәҿио. Шьоҭа Џьапуа изы ари раԥхьаӡа иргыланы ԥсшьароуп. Абар уажәшьҭа 20 шықәса иреиҳауп есыҽны иҵәгәыр кны арахь даауеижьҭеи. Иара изы аԥсыӡкра иԥсҭазаара иахәҭакхеит. Аԥышәа ду змоу Шьоҭа Џьапуа иажәақәа рыла, аԥсыӡкра зҭаху ауаҩы раԥхьаӡа иргыланы дҭынчзароуп. Изымкыц, изымкыц, шьурҭ не советую аурыс иҳәашьа, избан акәзар, чмазароуп. 5 минуҭк ааургыҩны абрахь уаауеит. Иудовольствиек, аурыс иҳәашьа, иудовольствиек унаҭоит. Аԥсыӡ укырҩны ааугоит, уԥсгьы ушьоит. Ари аамҭазы еиуеиԥшым аԥсыӡкқәа ртәы ҳәоуп, аха зегь реиҳа изышьҭоу акәны иҟоуп анчоус хамса ҳәа иаҳдыруа. Уи аинтерес зызцәырнаго ааглыхра знапы алаку ахәахәтәыҩцәа роуп. Аԥсны аус руеит хә-зауадк аԥсыӡ злагои ахәша рылзхуеи. Урҭ раалыҵ анаҩс Ҭырқәтәылаҟа ицоит. Ааглыхратә еилахәырақәа аԥсыӡла еиқәдыршәоит 27 ӷба. Урҭ ирыцзароуп аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы алицензиеи ақыҭанхамҩа аминистрраҟны аквота шархәаз ала абӷьыци. Аԥсыӡкразы амшын ихыло аӷбақәа зегьы гәарҭоит аекологцәа. Лассы-лассы имҩаԥыргоит ареидқәа. Савели Ҷыҭанаа иажәақәа рыла, макьаназы аекологиа аԥырхага асуа аҭагылазаашьақәа ыҟам. Иахьа абарҭ ахә зауадк аус зуа аԥсыӡ акразыҳәан ирымоуп 12 ԥсыӡкра аӷба, 12 ԥсыӡкыга аӷба и 15 транспортник. Иааицуҵар, 27 ӷба ҳамшын ихуп иахьа. Ари аԥсыӡ мигрирующий ҳәа иԥхьаӡоуп. Абра иааны нас наҟ ицароуп Азовҟа. Очамчырантәи нас ара Аҟәаҟа, Дранданӡа, нас ара Аҟәаҟа абас аҿаанахо, убыс аӷбақәагьы рышьҭаланы икуа иахьа убранӡа иааиуеит. Аминистрцәа реилазаара ақәҵарала, ари ашықәсазы 27 нызқь тонна абиоресурсқәа аушьҭуп, зыкра ҟало аԥсыӡ 30 нызқь тонна иреиҳамзароуп. Аха атәыла аеколог хада иажәақәа рыла, сынтәа даҽа аамҭанык еиԥшымкәа, амшын еиқәахь иааит ирацәаны аԥсыӡ, убри инамаданы азин рырҭеит инацҵаны аԥсыӡ акразы. Убриаҟара ибзиоуп сынтәа убри аҩыза аситуациа, 10 нызқь тонн еиҭа иацаҳҵеит. Уажәы 40 нызқь тонн рҟынӡа ркхьеит. Уимоу, уигьы азмырхаӡакәа еиҭа аҳәара ҟарҵоит аԥсыӡ аквота еиҭа ирзоуҳашьҭырц. Аекологиеи аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилак аҟны ишҳарҳәаз ала, амшын аԥшаҳәа иазааигәаны иҭоу анчоус ахыԥхьаӡара маҷым. Уи ишақәнаго аиҿкаара аҭазар, атәыла абиуџьет имаҷымкәа алагала анаҭоит. Аха уи иазхарҭәаауама аԥсабара иаиуа ацәыӡ? Сима Аргәын, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.